iti Academy of Natural Resources. Adan iti talo nga pathways: food systems, natural resources business, and resources management. Iti food systems a pathway. Agsagana ka para kadagiti karera ti agrikultura, food production, ken biotechnology. Masursurom maipapan iti plant ken animal anatomy, genetics, biotechnology, ken dagiti tradisyon ti Hawayan a panang dayaw ken panang reserba iti daga ken dagiti pamataudan. No kaya't magpadakkel kadagiti mulmula wenno ayo, ang nagubra iti dagdaga wenno kaya't mo maaman no sa dina paggapuan ti taraon tayo ken adalen ti maipan iti kinatalaged ti food system a pathway ket mayat para ken ka. Iti natural resources business a pathway. Agsagsagana ka para kadagiti karera nga pakairaman iti naitalged a panangusar iti gagangay pamataudan ket panangrugi ken pangpataray iti negosyo. Masursurom iti maipan iti agrikultura ken dagiti aramid iti negosyo a panagpataod iti taraon. Dagiti kang runaan a konsepto ti negosyo ken no kasano ti mangrugi ken mangimaton iti negosyo. No kaya't matagbaling nga amot ti bukod a bagi, ti panangubra iti natural alubong ken panangadal iti maipan ti aglawlaw, ti natural resources business a pathway ket mayat para ken ka. Iti natural resources management a pathway. Agsagsagan na ka para kadagiti karera iti panang-inot, kabakiran, panangimaton kadagiti atap nga ayop. Masursurom dagiti prinsipyo iti environmental science, dagiti ecosystem, ken panangtalimeng kadagiti atap nga ayop. Ken dagiti tradisyon iti Hawaiian a panangdayaw ken panangaywan kadagiti dagdaga ken dagiti pamataudan na. No magustuhan ti agubra iti war ken panagsursuro no kasano ti panangimaton iti danom, dagdaga, dagiti mulmula ken dagiti ayop. Ti natural resources management a pathway ti mayat para ken ka.